Iya itu dah. Tanda dari danau bersemilau ikoyuwo nande ina sayang di gurau janyo buyuang la cintu pulo nande ina sayang di gurau janyo adia dena la ayo pulo. Ayolah mada tua, selamat jalan, selamat berpisah, tersinggung kena iya, telan tuang keturun, bari maaf panitia banyak-banyak. Kami lape jatina suci, jom mungkon jania. Lanjut ina jalan berikut. Parantau aci tolonglah dangan, kamu coba sekali saja. Jika indah kan mana, nazan kami menanti dua. Jika indah kan mana, nazan kami menanti dua. Up. Oh, Bapak Sana Putra Suayan ke Perantau Aceh, biarlah Putra Suayan babi-babi malam kini. Tapi Bapak San Cik ke Perantau Aceh, nak tahu mana pulang bansai balian baju uring ya. Op, sebentar. Antas sesek masuk menyampaikan tabara. Alai bot tua mama son ada apa panjang logo sementara anaknya lena sana bulai pacarai banyak nanti karena saya menyola lelaki di papanjang di Perantau Aceh Putra Suayan membayangkannya. Biana biana tande ati kanai karang batu balang kabaju. Biana biana tande ati kanai kainyo kabaju. Disiko denai mangko kacame bau buah jo galak sajo kami malam ko indah mana piti merah piti biru ko indah pulo 2000 mah indah bau betangi kami di kampung ko 2000 oh indah mak jan Putra Suayan kata-kata iyo kala kui ko bakan datang oi nak kami baden ajuo ba akamayum bang Perantau Aceh kawan-kawan adik saku bajai juo ba akamayum bang ajo kawan-kawan saku bajai sama lampo. Urang kampung kancang kamuko kalah rantau de inyo kini lai bakure inyo di siko lai jua mai siko tak kamu. Op ina dia ulang pantun dia sebentar aku balik ya. Bau ujang pantun toke motua lari lama so WA so tabang anak nangi. Nah, lanjut. Labang suan-suan manjara anyo
mungkin akan lari sudah iko. Kawan telenganya maluncua saja, baik tutupi nampak de ambo. 1000 tahun kini membeku, rasa dingin bagai salju, tak gairah mencicipi, merasakan nikmat cinta. Mungkin iyo kai lihat toke matoa, laga barek lah kapalonyo. Pitinan 50 mungkin lah takana, deklah baisian hai ka kota aku. Piti 50 awai nan takana, deklah baisian ka kota malako. Awak lah payah batigo basorak-sorak, lai berpacu ramalambo. Kok banyak banyak dia isi kota, panitia yuona nak kabalabo. Kok banyak banyak restoran piti kota, awak anyo dapat mencaliak saja. Op, sebentar. Dari putra Soyan jadi gilijo putra perantau Aceh itu lena. Atau perantau Pekanbaru lah itu nama jeputian nasi jape tu ah. Anyo gili ndak ada. Sekali gili keluar peti merah kata gua lain mah percaya lah. Kau ndak kali bisu. Op, putra Soyan lagi. Op, labia bansai perantau Pekanbaru tu lemah. Ah, tu. Apa itu? Dari putra Soyan. Banyak orang rantau nana pulang bangsai, membau talingo sajo kasihku. Asa yakin awak baniai, sudah ikut yo kamu ko. Asa yakin awak abamu pakai, sudah ikut yo kamu ko. Oh. Oh, perantau Aceh, pepesan putra Soyan. Indak jadi kau balikan baju, tanda pulang masa ini ni. Ah, jari putra Soyan. Perantau Pekanbaru bah, lama dia itu pantun, tak gili tiap mati lo nak. Dari Pekanbaru orang rantau pulang, ansua menyumbang masa malamku. Mungkin di Pekanbaru manggale umang-umang, mangkodek pulang bansai malamku. Mungkin di Pekanbaru manggale umang-umang, mangkodek pulang bansai malamku. Perantau Pekanbaru lama ngaruh satu, 10.000 nanti kaluahannya. Dena sangko tadi lai salai nana biru, kiro diumbuak pamali gulo-gulo. Op, putra Soyan, ikut dari perantau Pekanbaru atau dari putra Soyan? Dari perantau Pekanbaru, lagi juga perantau Pekanbaru mah, nampak nol lah. Ada dari perantau Aceh tidak ada. Terima kasih perantau Pekanbaru. Biarlah kini abu-abu beko kalau biru. Tuh. Amin amin amin. Lanjut. Payah mana manggil orang rantau, namun saku-saku badai uang. Kok payah mana itu di rantau, rancak pulang lah ke kampung saja. Kok payah mana itu di rantau, rancak kampung uni keluarga. Ayolah mama dari sana sambil perantau Aceh mencari putih ketek. Perantau Pekanbaru adalah menyumbang perantau Aceh bakal banyak. Sambilnya mencari putih ketek, kita lagi akan dak putra Soyan nan pakai keseron coklat.